SKJA lapen Tikoklangso ahavar rong 13 arat chingrumpet pen Bura Tokbi arong along hen-up ahi kebi kekan asai mesen pen kepachun. Kedamtang hako pirthe sining longle kangduk akai ahut Sarlongki lapen Harbimang ejang atum kapinchong aron ajutang non pirthe sining longle kangtang akai ahut pusita pirthe sining ruretik Karbi akhei dotik ke kaiketa Karbi ajutang jubat keparengver nangji akemang dam padosi Singhason Karbi Jutang Aterang mate thihek pen SKJA lapen Tikoklangso rong 13 arong asar rat amekar methur klengdun klengsarpo lunsepo lapen rong 13 kadokave arat sarpi sarpo riso ejang chingrumpet pen cherap chetusi Phaikuni niphai 2 arni Tikoklangso Bura Tokbi arong along alir alon pen ingdeng 80 hen-up ahi ke-en asai kepaman abirta humridunlong. Lapen labangso hen-up ahi ke-en asai kepaman amei along SKJA ameiphu Jiren Teron, Karbi Anglong Rong Asar Amei Tiripi Kongchunbang Harsing Ronghang, number 20 Singhason ahavar Kara ameiphu Deuri Terang, Tikoklangso ahavar rong 13 arong asar atum chetongdun. Lapen anparta HSDF ameiphu Rajen Timung, Chunbang Sarsing Terang, Khonsing Ronghang alanglitum ta chetongdun. Manja pen Dilip Hanse reports, News First Karbi Anglong. Simalong re sakti besan nang chongni do irui rui ni, Simalong ahi besan nang chongni, Simalong piup ni jon pan chingdon ri. Kardom lake, mane he-up keplang kechor lo, ban kejuan. Chetong ke, hen-up ahi ke-en mate kiti. Neli men ke Monica Melikpi. Men ke Sundar Khan. Nelitum dak kevang ke mane he-up ahi kebi si bisi, si bisi nang kevang lo. Mitri Ronghangpi. Arongpik lo. Ladak ke hen-up ahi ke-en. Pi. Donsing Terang. Nang. Class 10. Ronghangpi. Ronghangpi. Rosmita Phangchopi. Neli men Joyka Pi. Neli men Sura Rongpharpi. Neli men Sedana Rongpipi. Neli Dhonsing Terang. Neli men ke Dihon Rongpharpi. Neli nong, Pini kandunji. Kandunde. Neli men Sir Dhonsing Pi. Pini kandunji ma? Kanang nila. Kelangdun tuna. Dak le. Neli men Neli Tokbi. Tokbi. Neli charli angdeng ke kep angdeng. Basingkrong le sai pon. Pin. Hem-up ahi ke-en nanglangdun. Anse pu neli Klengsarpo henlo. Tong amen dak Tikoklangso Bura Tokbi arong. Pini aputhak lake Singhason dak Tikoklangso along, ilitum dak kadokave non kacheto prong lake hen-up ahi ke-en, Ser Hubi Rup Hubi pu kebi lasi. Non abang ke nelitum Ser Hubi Rup Hubi pen enam-et pen dak Thor along kesang prong lo, kelak pensi. Hako ko adu ahut dong Sarlongki lapen Harbimang ejang alangtum kapinchong kapin theng tekang ajutang pensi. Pini arni an sami itum vangbom pen itum ingdeng 80 lapuson nanglelo. Lapuson ingdeng 80 nangle apor ahut mang ladak Tikoklangso ahavar alongsi nanglelo. Si labangso Tikoklangso ahavar arat la atum aphan sami neli ahin pen choro parpik. ladak rong asar kedo-an atum pusitame labangso ajutang keklem mesen men keklem ponji aphan alangtum pusitame bor-iponpik. Lasi ansose khei ajutang lapu ansose pechan ponnang, khei ajutang lapu ansose pangcho ponnang pu alangtum rong 13 arong asar atum chingri pame kap atum ladak labangso Herup ahi kebi labangso ajutang alangtum ke dengponlo lapen itum Singhason Karbi Jutang aterang ahin pen sari itum pusitame un-an ke cherap chetudunlo. Ke jasemet ke ilitum ke Arkoi chiklo si ilitum bipon nangji. Halabangso, labangso ahin ke ilitum Arkoi chiklo si ilitum ke thoponpo. Kemang abang abang lason iklo, ha pirthe longle kangduk ako ahut ladak rong asarthe atum chingvailo. Rong asarthe ke pen lapen ke dak Klengdun Klengsarpo Harbimang Ejang labangso alangtum ke lake Klengsarpo iklo. Alangtum chingvaisi halabangso Rongker kasadi anu besi alangtum chingvaiponlo. Halabangso Rongker kasadi anu besi alangtum chingvaiponsi ke pining asengkar abang itum ta labangso ahin up abang itum chobipon nangji. Lapen labangso ahin up biponsi la mo itum ningkan kimi kachingthur labangso ahin up abang itum chotho abangsi itum mekar methur kedo-an itum cheron chebakpon nangji pu labangso alangtumsi apinjong pinsi labang tekang ajutang puna. Jutang along, elong long ni lapuson itum thekdunlong. Thekdunlong pu aphi sitame alangtum ahin pen kopanong keklempon kepangjang ni labang keding ta lapuson chini pame kake. Athema penang adim along bipon sitame lapuson alun atomo lapuson avedet lapuson thekponlong. Sitame pini itum ladak Singhason Karbi Jutang itum ladak alun atomo lapuson itum alun sepo atum pen alangtum lun pensi labangso hanu kangthum dam pen chenglok pen dak kethap pen lapuson si lun topo pensi klempon iklo. Lapen mo kethuja apor sitame halaso apor bangso ladak kethe keplang pen chenglok kadokave angton halabangso si lun pon.